Yochinga kicho yokoligia kirogo kyobo wimendre pogwetera sekiama kya waipayima ye county ya Kisii Doris Donya Toto niganya rega kubolia bamenye kurwa sense moya bogetutu kumubwatsi ya Simbarati asobo cholyo bonene bule bosyo ka ukwana kurwa sense moya mangaisecha nigo bate abuna nigobero beretibi yasobo choli bule bosyo nigo chinga kicho Donya Toto ne aroka na komo chungwae anaso gotinga Simbarati segi ya kisiasa asanyara gote abuna chikobwatsi ya Simbarati asobo cholyo bonene bule bosyo